Witam serdecznie. Chciałbym teraz zacząć taką serię filmików, na których będę próbował odzyskiwać ciśnienie w piłkach tenisowych. Wiadomo, że po pewnym czasie piłki tracą swoją sprężystość. No i oglądałem kilka takich sposobów w internecie. No wiadomo, że jestem tenisowym Januszem. Może nie na wszystkim się znam, ale chciałbym wypróbować te sposoby. Będę wykonywał różne pojemniki ciśnieniowe, pojemniczki do przechowywania piłek, też pod ciśnieniem, ale też będę próbował sposoby takie jak gdyby bezpośrednie i inwazyjne, żeby piłki odzyskały swoją sprężystość i oczywiście ciśnienie. No zobaczymy, czy mi się to uda. Zapraszam w tej chwili do pierwszego ze sposobów. Będzie to pojemnik do przechowywania piłek po każdym meczu. Można takie piłki przechowywać pod ciśnieniem odpowiednim oczywiście, pod ciśnieniem około 1 bara, które będzie utrzymywało te piłki przez dłuższy czas w takim właśnie ciśnieniu i piłki na pewno będą dłużej mogły być używane w pełni sprawne. Oczywiście będę chciał to zrobić na bazie oryginalnego pudełka do piłek na 4 piłki, dlatego że pompując powietrze będę wiedział, czy pojemnik jest pod ciśnieniem, bo wiadomo, będzie naprężony i będę to mógł wyczuć. Bardzo długo szukałem czegoś, co by mógł tutaj nakręcać i uszczelnić. Jedyną rzeczą, którą znalazłem jest taki trójnik, a w sumie właściwie to jest taka rewizja OFI 75 mm, do której piłka swobodnie wchodzi, tenisowa. Jest ona na gwint i jest w środku z uszczelką. Tutaj piłka swobodnie się mieści. Do mojego celu chciałbym wykorzystać tylko część tej rewizji. Będę musiał wyciąć to w taki sposób, żeby tylko ta część będzie mi potrzebna z gwintem. I tutaj mniej więcej tak będę musiał te dwie części połączyć w jakiś taki sposób szczelny. Mam nadzieję, że ten sposób się sprawdzi. No i jeszcze najważniejsza rzecz. Wentyl taki rowerowy. Ten akurat odciąłem od dętki, jest on nagwintowany, więc będę mógł go tutaj przymocować i będzie on mniej więcej wyglądał w ten sposób. Będzie to odpowiednio uszczelnione. Zobaczymy, czy się sprawdzi. Zabieram się do pracy.
Można przez niego przewlec całą puszkę. Oczywiście tutaj wszystko uszczelnię klejem i będzie to podstawa do dobrego trzymania. Natomiast ta część ucięta już wtedy prosto będzie przyklejona tutaj, wsunięta nieco, przyklejona. Oczywiście wszystko uzupełnione klejem na sztywno. Jak już wspominałem chyba mamutem. Tutaj już zamontowałem zawór rowerowy. I będzie taka oto puszka. Mam nadzieję, że z wyglądu będzie dość zgrabnie, nie będzie dużo miejsca zajmowała w torbie. No zobaczymy, czy wytrzyma próbę szczelności. Zapraszam na ciąg dalszy.
Minęło kilka dni. Musiałem poczekać, żeby klej wysechł. Mam oto już sklejoną, skończoną puszkę. Mieści się swobodnie 4 piłki. Teraz czas na test szczelności. Trzeba mocno skręcić. Pompujemy około 1,5 bara. Myślę, że wystarczy. Więcej nie ma co, żeby piłek nie ścisnęło. I pompuję 1 do 1,5 bara maksymalnie. Trzydzieści razy wystarczy. Mam oto napompowane. Jest sztywna. Powietrze trzyma. Sprawdzę jeszcze szczelność pod wodą. Jakieś wiadro z wodą. Ale już czuję, że jest dobrze. Jeżeli chodzi o koszty, są one niewielkie w porównaniu z tym, za ile można kupić podobne urządzenie oryginalne. Podobne urządzenie kosztuje w granicach 120-130 zł pewnie, a mnie to wyniosło 7 zł. Kosztowała mnie rewizja o przekroju 75 mm. Do tego wentyl. Akurat miałem od starej dętki, ale kupić też można za kilka złotych. Myślę, że maksymalnie do 10. Klej. Ja użyłem kleju Mamuta, ale pewnie jakiś inny. To by trzeba było przetestować, który klej byłby najlepszy. No i to są całe koszta. Trochę pracy. Oczywiście puszka jest oryginalna od piłek. Jak widać, ciśnienie trzyma, więc tak oto będę piłki przechowywał w torbie po każdym meczu. I myślę, że raz kupione piłki w sezonie powinny wytrzymać przez cały sezon. Oczywiście pod warunkiem, że się filc nie zedrze, ale myślę, że powinno dać radę. Więc jak ktoś ma ochotę zrobić sobie coś podobnego, to myślę, że warto troszkę poświęcić czasu, ale to, co się wyda, na pewno się zaoszczędzi na piłkach w ciągu całego sezonu tenisowego. Dziękuję, pozdrawiam. Tenisowy Janusz.